Voilà, donc as-iniɣ akk i tlawin, bonne fête, joyeuse fête du 8 mars. Sent-iniɣ, ḥadremt ad tettumt, puisque je m'adresse aux femmes kabyles, ḥadret ad tettumt laṣel-nkent, tameslayt-nkent, ḥadret ad tettum belli aql-aɣ deg yiwet teswiɛt cwiya kan. Donc, ẓriɣ belli aṭas ahat tlawin ara yeffitin la fête-agi du 8 mars nnig wulawen-nsent. Bien sûr, ad nxezzer d'abord ayla-nneɣ, nekni s Iqbayliyen, arraw-nneɣ akk anda d-ggran, tiḥdayin-nneɣ yellan di lḥebs, tiḥdayin-nneɣ yettwaḥeqren, tilawin-nneɣ akk diɣen takit ara yettazzalen di tmurt taqbaylit, ssufrint, ama ɣef leqraya i sɣaren arraw-nsent, ama ɣef tcekkart uyefki, ama ɣef imensi deg uxxam, ama d lḥif i sɛeddayent, surtout di tmurt taqbaylit. Ur nettu ara, ḥadret ad tettumt asimes i ɣ-ssamasen s yis-kent kunemti, s tlawin i yebɣan ad kksent tabarda ɣef uɛrur-nsent, ara s-ttbabbayen, ad s-ssamasen, yiwwas ad d-snulfun aha ceṭṭḥent, yiwwas ad d-snulfun aya, yiwwas ad d-snulfun aya. Donc, as-iniɣ i tlawin, tanemmirt tameqqraḥant. Uqbel kan nɛeddi ar wannect-agi, bɣiɣ kan ad d-nini, la Journée internationale des femmes, également appelée Journée internationale des droits des femmes, dans certains pays comme la France, est célébrée le 8 mars. C'est une journée internationale mettant en avant la lutte pour les droits des femmes et notamment pour la fin des inégalités par rapport aux hommes. D wagi umi qqaren droits des femmes, mačči d leɣna kan, neɣ d ccḍeḥ kan, neɣ d acebbaḥ, neɣ ur ẓriɣ ara nekkini amek i tt-sfehmen wiyaḍ. Donc, ad nruḥ, par exemple, quelle est l'origine du 8 mars ? C'est en 1977, l'Organisation des Nations Unies, l'ONU, adopte une réunion pour inviter chaque pays de la planète à consacrer une journée à la célébration des droits des femmes internationales le 8 mars. C'est ainsi devenu cette journée reconnaissance dans de nombreux pays. Nekkini ad d-iniɣ, tamurt n Lezzayer iḥfan, ur cukkteɣ ara fkan les droits i tmeṭṭut akken ilaq, d asegrireb i tt-ssegrarben. La preuve, ad tettwalim, ad zewǧen ass-a, qqaren toujours deg unebdu, s les gâteaux, di ccetwa ad s-teṭṭef abugaṭu. Llan les divorces d lwaɛqa, parce que ulac le code de la famille, ulac le respect di la famille, gar urgaz d tmeṭṭut. Yiwen ur yeẓri ara amek yettɛici neɣ acuɣer yezweǧ, alors que chacun a ses droits, chacun a ses obligations, chacun a ses devoirs. Kul yiwen yesɛa ayen i ilaq ad t-ixdem, kul yiwen deg umkan-is. D'ailleurs, qqaren-ak s trumit, la femme guide, l'homme commande. Réellement, qui guide, réellement, qui commande, c'est la femme. Donc, l'homme, il est là, il commande, mais il guide pas. Donc, c'est celui qui guide qui commande. À mon avis, akka ara fehmeɣ lemtel-agi. Llant leḥwayeǧ nniḍen, ur ilaq ad tent-nettu ara. Ad s-nini i Yiqbayliyen, anfet-asent i tlawin-nneɣ, parce que ad wen-d-iniɣ, ad ttkafaḥent ɣef lislam-agi i sbabbayen en Algérie, axaṭer d nutenti, grâce i nutenti, ass-agi, les réseaux sociaux, i nkumaṣi nessafag akkinna taɛkumt n lislam-agi. Ad tt-nessafag, ad tt-nettekkes. Nxeddem les lives, aṭas i ixeddmen les lives ɣef annect-agi, lameɛna d tilawin-agi i yerruyisin, d tigi iceṭṭḥen akka, justement, i yerruyisin, kkset-aɣ tineslemt-agi ɣef iqerray-nneɣ, parce que ccḍeḥ-agi mačči d leḥram, ccḍeḥ-agi yella, c'est un art. D'ailleurs, ma teẓram belli tmura irebḥen sɛan les écoles de danse, des instituts de danse. Ad d-rnuɣ kan yiwet lḥaǧa, walaɣ diɣen takit, ad d-wteɣ s leqseḥ i kra n tlawin, mi ara walint argaz ameqqran iceṭṭeḥ, ur s-t-itteɛǧab ara lḥal. Ad kent-id-iniɣ yiwet lḥaǧa, lukan ad txemmeḍ kan ciṭuḥ, walaɣ yiwen iceṭṭeḥ dagi, ẓriɣ Meṣṭafa neɣ isem-is, teɣli-d fell-as, comme quoi, ur tettneḥcameḍ ara, a sidi. Ad m-d-iniɣ yiwet lḥaǧa, ccḍeḥ, c'est un art, ccḍeḥ d leqraya. Meqqareɣ, lukan azekka nawi l'indépendance, ad nesɛu des écoles de danse. Les écoles de danse-nni, mačči tura ma tella setti-m, setti-m tessen ad tecḍeḥ. Mačči d yelli-s n yelli-s ara s-isḥefḍen. D setti-m-nni ad d-nawi d tacixet. Ma yella urgaz-agi yessen ad yecḍeḥ, Mačči d arraw-is ara s-yesseḥfḍen, netta ara yesseḥfḍen i warraw-is. Un prof de danse, mačči d agrud amecṭuḥ. Un prof de danse d win meqqren. Les profs, il y a des professeurs de danse, nettwali-ten dagi, d imɣaren. Ad m-d-rnuɣ ihi yiwet lḥaǧa, lukan ad truḥeḍ dans des boîtes de nuit i yemɣaren, dagi di Paris, réservé i yemɣaren, ad ceṭṭḥen, netta d temɣart-is, neɣ netta d tmeddakelt-is, ad ceṭṭḥen. D imɣaren ad ceṭṭḥen, ils ont le droit de vivre, ils ont le droit de respirer. En plus, ccḍeḥ-agi d acu-t? D acu-t? Ccḍeḥ, taḍsa, leɣna, tazzla, ça fait partie de notre vie quotidienne. Mačči d taẓallit kan i yellan. Ala, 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 ala. Tella lxedma, yella ccḍeḥ, tella tazzla, yella la marche à pied, yella aqeṣṣer, yella aṭas n leḥwayeǧ i yellan di ddunit, mačči ala taẓallit ara txedmeḍ, d ayen ad terreḍ c'est un art, ad terreḍ c'est un métier, ad terreḍ c'est une fonction, ad terreḍ ad tɛiceḍ yis, ad terreḍ ad teččeḍ yis. Taẓallit ur tettetteḍ ara yis. Ccḍeḥ tzemreḍ ad teččeḍ yis. Ad teččeḍ yis, ad tḥefḍeḍ amek ara tceḍḥeḍ, tu peux travailler avec. Yerna ulac lexṣara deg-s. Dagi nettwali-ten ara wen-qqareɣ, quoi nwali, lukan stufaɣ akka ciṭuḥ, ad ken-awiɣ ad twalim des écoles de musique, anda tella la danse. Des écoles de musique, il y a des conservatoires de danse. C'est des conservatoires, chaque commune tesɛa un conservatoire, d lakul, ttruḥunt teḥdayin, qqarent amek ara ceḍḥent. Donc, il y a beaucoup de danse. La latino-américaine, la danse, la salsa, la danse kabyle, la danse. Non, non, on est fiers. On est fiers de la danse kabyle. On est fiers. On est fiers de la danse kabyle. Mačči s tneslemt ara yi-tekkseḍ nekkini ayen i ḥemmleɣ, neɣ ayen i bɣiɣ ad iliɣ, neɣ, voilà. Wagi, c'est juste un petit coup de gueule. Ad d-rnuɣ daɣen takit ar Leqbayel. Ttwaliɣ yiwen uqcic, win akken yeqqar, aslas, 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 aslas. Teɣlim deg-s, ad s-tiniḍ, ur ẓriɣ ara d acu. Oui, il a inventé quelque chose. Anda même imɣaren, ass-agi, imɣaren, timɣarin, ttwaliɣ-tent, smeḥsisent-as. Yesseḍsay-itent-id. En plus, il fait le fait d'inventer awal am win, aslas, aslas. C'est un plaisir. Syenna ayɣer? Il est en train d'aider beaucoup, beaucoup de chanteurs. D imecṭuḥen mazal ur d-banen ara. Netta atan yettɛawan, nekk aṭas n tuɣac. Jamais sliɣ-asent, s uqcic-nni sliɣ-asent. Donc il a aidé en quelque sorte l'avenir ufennan-nni d-isnulfan ayennat-agi. L'islam a tout à voir dans notre Kabylie. L'islam a freiné la Kabylie. Bɣu neɣ qqim. Ulac dinna azrem ur yetteqqes ara, neɣ azrem yettak taqemmuct ad txedmeḍ yes bouche à bouche, neɣ ad t-id-tessudneḍ akka i d-issuden. D lekdeb. Azrem ur tezmireḍ ara ad s-txedmeḍ bouche à bouche. Kunwi d izerman. Tineslemt d izerman. Voilà. U yerna venimeux. Tesɛam tissiqsin. Tettkerricem. Tagi d ṣṣeḥ. Voilà, tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen. J'espère nqeṣṣer-d ciṭuḥ. Donc, bonne fête à toutes les femmes, sans oublier, ḥadret ad tettum. Ẓriɣ belli xas tferḥemt, tceṭṭḥemt, tezhamt akk, ẓriɣ belli la majorité deg-kent ahat sɛant une pieuse pensée i warrac-nneɣ akk yellan di lḥebs, i warrac-nneɣ yerɣan en 80, i warrac-nneɣ yerɣan en 2002, i warrac-nneɣ yerɣan, xaṭer timerɣiwt-agi mačči ma tenɣiḍ kan, aṭas i yerɣan n wulawen s wannect-agi yettɛeddayen akk fell-aneɣ, i tmerɣiwt-agi n yilindi, i tmerɣiwt n tzemrin iruḥen, i tmerɣiwt iɣersiwen, i tmerɣiwt akk n win umi ruḥen yixxamen, ay atmaten, xas akka, ad nettu ciṭuḥ, ilha, ilha, pourquoi pas. Tanemmirt-nkent, aḥuddu aḥunnu fell-akent, bonne fête 8 mars, ad ig Rebbi ḥaca ayen ilhan ara d-iddun ar zdat. Ya Rebbi, ad nili akk deg yiwen ubrid, tmurt taqbaylit, ad nḥemmel taqbaylit-nneɣ, nettat kan i d tamezwarut. Ayen nniḍen akk ad t-nerr rrif, ad nekmaṣi, ilaq ad nerr lɛezz n teqbaylit-nneɣ, ad nerr taqbaylit-nneɣ, ad tt-nessali ar igenni, akken tella zik, tella mechuret, tewweḍ ar Maṣer, tewweḍ ar Rum, tewweḍ un peu partout. Ass-agi, atan teqqim daxel deg yiwet texxamt, daxel umruǧ, yerna d nekkni as-iqqazen afeksan. Deg yiwen umruǧ kan i mazal taqbaylit. Donc, ay atmaten, ilaq ad nheddret. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen.